Ils se sont réveillés tout heureux, mais aucun n'a vu la nuit tomber. Une journée comme les autres à Pompéi. Les marchands crient, les enfants rient, et au loin le Vésuve dort. Mais sous sa montagne tranquille, quelque chose s'agite, quelque chose attend son heure. Nous sommes le 24 août de l'an 79. Le matin, le ciel est bleu, à midi, il devient gris, et avant le soir, il devient noir comme la mort. Une pluie de cendres commence à tomber, douce d'abord, puis plus lourde, plus chaude, plus épaisse. Certains lèvent les yeux, d'autres prient. Mais il est déjà trop tard. Le Vésuve rugit comme un dieu en colère. Une colonne de feu s'élève à plus de 30 km de haut. Les toits s'effondrent, les rues s'engloutissent. Et en quelques heures, Pompéi cesse de respirer. Le lendemain, tout est fini. Sous plusieurs mètres de pierre, de cendres et de larves, la ville dort. Les corps ont été figés dans leurs dernières prières, leurs derniers gestes, leurs dernières peurs. Certains serrent encore la main d'un proche, d'autres courent éternellement vers une sortie qui n'existe plus. Pendant 1700 ans, personne ne se souvient d'eux. Pompéi disparaît. Un nom rayé du monde. Jusqu'à ce qu'un fermier au XVIIIe siècle creuse la terre et tombe sur une statue d'homme couché. Mais ce n'était pas une statue. C'était un corps pétrifié par le temps. Aujourd'hui encore, quand on marche dans les rues de Pompéi, on entend presque les échos du passé. Les murs gardent les graffitis des anciens amants. Les tavernes montrent encore les fresques et les coupes de vin. Tout semble attendre, comme si la ville voulait reprendre sa phrase, interrompue par un cri. Chaque pas sur ces pavés brûlés est un voyage, dans une seconde figée à jamais. Pompéi n'a pas seulement été détruite, elle a été préservée, comme une mémoire gravée dans la pierre, pour nous rappeler que la nature peut créer, mais aussi reprendre, en un battement de cœur. Alors, la prochaine fois que tu vois un volcan endormi, souviens-toi de cette ville pétrifiée qui dort encore sous la lave, avec ses rires, ses amours,